Pamiarsa, pawasana virus corona ngawinang panglimbakang industri pariwisata nenten sida degdeg. Para pangusaha sayan osah sangkaning tedunnyane pangrauh wisatawan. Wisata nedunang utamanipun sasampun penerbangan saking miwah nuju Tiongkok kaandegang. Tenaga kerja utawi naker antuk widang pariwisata sampun osah yening ipun pacang kakeniang pemutusan hubungan kerja utawi PHK. Tedunnyane panglimbak pariwisata Bali sampun katarka olih akeh angga. Kajantenang utsaha ngruruh pariwisata mangda sida mawali degdeg muatang galah sane sue ngantos ketah warsan. Kawentenan usaha sida tutup saha akeh pangusaha pariwisata sida ngicenin PHK majeng pamikaryaipun. Kekalih pamargi inucap janten dahat ngamocolang samian angga. Ngarepin pikobet sakadi puniki, kaaptiang pamrintah sida ngicen pamargi sakadi medalang kawijakan antuk ngirangang pajak. Pamrintah taler sida nyokong perbankan antuk ngirangin kredit usaha salami pariwisatane ngandeg. Tetujonnyane mangda pangusaha nenten ngicenin PHK. Asapunika taler samian angga mapangarsa Bali sida nglimbakang perekonomian sasampun ngarepin pikobet puniki. Dedi, wartawan Bali Post, nguningayang.